Kakare, apwoyo rini i otyeno matin. Pud watye ka medde ki yub ma pol kare bino bot in i otyeno man radio wang o lawiny radio. Pire tek tutwal ni tinni ni ki ceng adek me nino dwe pyeraryo dwe ma abongwen mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye adek. Wan obedo piny wanywako lok ma tye i wi meja botwa. Otyeno otyeno ducu cawa acel me bino kede cawa aryo nongo watye ki tam ma pire tek tutwal bot in me neno ni paco owoto kakare dok jami ma mitte i paco ducu nongo wa checking nyo waroto iye. Ka tye kakare nyo ka dano pe tye ka weko awaka ki deyo pa Acholi woko. Lawiny Lilo, amito apwo in tutwal pi dyero cawani me bedo tye i nget redio i nino matin. Meno obedo wer ma okatti ki bot latin paco John Oweka, lapwony ma pe otamo ni myero en dong ebed i pwony keken, ewot bene ki i wer. En tye lapwony wer madit i Lamwor Kakacane dok dano ma loyo bene wer i Lamwor District meno pi neno ni pwonye obedo matir. Ya kakare, obedo ka wero lok kom keny. Tyen lokke ni bene tye ni otyeno miniwa kare madit mada me ngeyo kop mukene madok i lok kom keny. Keny i Acholi obedo gin ango tino ma myero waniang? Iya yom tutwal ni ki kal kwaro Acholi kombeddi gucwalo woko lok madok i kom keny. I kare mukato gin gubedo piny gutamo ni omyero kiket cik ma mako keny i Acholi. Ci i kare ma gin gubedo piny gunongo ni pore ni kico jami mogo pien ka ineno mamot lok me keny tye ka doko tek tutwal i kin piny. Jo mukene tye ka ngolo wel keny alibany ma i kine koko ma obedo tye kitito ni bulu nyo dano dong pe tye ka cito i nyom, dano pe tye ka donyo i lok me keny ento inongo dano tye ka bedo i ot ci ker otamo ni cagwok Lok me ngabo welle aye oweko kobedo calo dano pe tye ka cito ngo? Dano pe tye ka cito i keny kun keny obedo gin ma pire tek. Tye ni otyeno ma myero wanywak maber karacel jami ma mako keny. I Acholi keny obedo gin ango? Nyo nyom. Nyom i Acholi Ker kwaro owaco ni, In omyero iniang maber. Keny nyo nyom obedo tic karacel pi paco aryo me ribbe wek odok paco acel. Paco pa laco gin ki paco pa dako gin gibedo piny ci nyom timme. Dok bene meno nongo tye i winye ma ocakke ki bot jo aryo ka dong gibino kwede ka maleng. Man gin ma ker moko ni obedo keny i Acholi. Ber pa keny bene tye. Pien kany omyero wanen matek pien koko tye ni dano pe tye ka cito i keny pi tyen lok ango, dano pe tye ka cito i nyom pi tyen lok ango. Tye jo mukene ma lworo nyom ento myero wakwong ki ber pa nyom wek in inge. Mukwongo, nyom guro dano ma a ki i kabedo mapatpat ki tam mapatpat ki neno mapatpat me bino kacel. En aye oweko i nino me nyom ineno dano bino madwong mada. Jo ma gilwongogi, jo ma bene pe gilwongogi, dano bino ci nyom guro wi dano mapat pat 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 ma gibino i yub enoni. Me moko caden. Nyom obedo pwoc bot lupaco pa lupaco pa nyako nyo dako ma gibinyomone. Me adek, nyom obedo woro ki pwoc ma nongo lupaco pa awobi cwalo i paco pa nyako. Man gin ma pire tek tutwal ma myero wange weko koni ka in icito ci nyomme ci pe ituro nyom moko pien watye ki jo mukene ma inge nyom cut cako coyo waraga ni en dong edeg nyom gidwok limme kono en gin angagi eni. Nyom nyom obedo woro ki dong bene obedo pwoc bot lupaco pa nyako. Nyom me angwenne kakany Ker Kalkwaro Acholi waco ni, Nyom dong tudo wat ma loyo ma loyo ginu mo keken i kin kaka aryo-ni. Pien ka dong latin nyako kinyomo oko, kaka ca dong ngene, gibedo dong agonya ki cere pa awobi ca. Man aye gin ma timme i Acholi. Dong gin gin ango kikome ma moko ni man obedo nyom i Acholi? Nyom pe timme i kin remo pa wat ka ka ma wat tye iye. In pe icito ikwanyo keny ki kunnu. Miyo gin ma tye kombeddi cawa-ni en ni, wat tye oketo i kin piny mapat pat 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 ma ka inen ki tyenowa koni tye ka donyo i nyom wek nyom otimme ludito myero gukwedi latin eno latin pa nga oa ki kwene wonne kono won wonne kono yam nongo kong gubedo kwene gubedo kaka ango pien ki ngwec ribiribi ni eni kaka orubbe atata ci Wat mukene koni nongo tye wa i palabek kakaca. In dong itamo ni inongo nya palabek nia ki i agako kany? Twero bedo bene nongo wat ma oa ki kany yam pi tyen lok ci ocwalo en kunu. Ci miyo myero gipeny matetek. Nyom pe timme i kin remo, remo wat. Nyom bene pe timme i kin jo acel nyo dul acel, kin co ki co, kin mon ki mon. Man gin ma pe tye i tekwaro pa Acholi. Pe tye i tekwaro pa Acholi. Dok nyom obedo timme i akina pa kit jo moni, mano kit ma gin guye kwede. Ma lubbe ki winyogi, pe obedo dic, pe obedo dic, pe kidiyo adiya ni, 'A, latinna in inyom nyak pa ngat ca, nyo nya pa ngat ca, in inyom wod pa ngat ca. Pe timme kumeno. Nyom obedo yeyo i kin jo ma oteggu, kin jo ma oteggu jo ma ka botwa i Uganda kany cik dong ngeyo mwaka aparaboro odok kwede malo pien lok ki lutino peke iye pe timme i te kwaro pa Acholi. Kit ma dok aneno awaco kwede, obedo neno pa ngat acel acel me donyo i winye ki dano ca pe obedo dic dok bene in aye pe iyero. Pien ca mukene ka in iyero bot latin awobi ci ocito onyomo dako ma en pe maro ci kelo kop mapol i ngeye ca mukene bene bino wa i ket keny. Man lok ma pire tek ma omyero wanen kakany kun ker kwaro tye ka po iye wiwa ni omyero kilub pien ka pe gilubo ci wabirweny. En kit me winyo an awaco kede ni tye jo mukene ma tamo ni myero kidir latin-ni onyomme ki cere ca. tyen lok ma nongo in ingeyo nyo pi tyen lok mo ma nongo wuyubbe ayuba pire. Ci nyom pe obedo dic. Muno waco ni choice between individuals. Um, yo me nyom. Nyom cakke ki winye uh, nyo cakke ki mit i kin jo aryo-ni. Lubo yo ma gin gukwanyo ki kit ma onongo gin gimito ni owot kwede ki kare ma nongo gin gubedo kwede i kingi me nene macalo laco ki dako i kingi. I kare mukene nongo gurwatte i kabedo mo, twero bedo nongo gurwatte i gure mo nyo kacokke mo, kit lubo kit ma gin gurwatte kwede. Ka gumoko tamgi niwok ki i winye ma nongo a ki i cwiny ngat acel acel. I nge cato tam, gin gumoko tam, guye me bedo ki miti ni enoni. Ka kenyo dong gin gicako neno gin ma muno waco ni relationship, tudo dong wac me bedo matwal, me bedo kacel. Ka ineno process egi nio weng, Kampen bene tye iye, kampen tye iye, kampen ka tammi giye ci tammi dong giye ci kingiyo kong kite ci giye kimoko ni aa wan dong waromo bolo kwir ci dong kwir kibolo ni wa dong wabed kacel angeyo ni kampen in ingeyo maber mada meno bene en gin ma timme i kenyi i Acholi. En ma kiwaco ni kenyi pe obedo mit nyo rwatte i kin laco ki dako kit ma jo mukene tamo dong ni a ka dong giwaco ni keny nongo dong obedo mit macalo rwatte pien tye jo mukene ma cwinygi peke i gin enoni. Gin nongo pe gin me namba acel ma dano kicweyogi iye te ceng ni eni bot jo mukene bino lacen. Ento pe gengo nyomme, miti me bedo kacel, tic kacel, tic ki tam acel, ripo paco kit ma naka nene iwinyo an awaco ni twero bedo jami ma pire tek loyo gino mo keken. Jami mukene ni bino macalo pulan. Man gin ma myero dano oniang maber. Ki kwaro waco ni ka inen dong winye pa jo aryo-ni eno-ni mit ocito ci bedo iye ma ocwalogi i ribbe. Kenyo dong nongo dong odoko bal-lo. Keny waco ni nongo odoko, ker kwaro waco ni nongo odoko bal ma pe bal marac pien bal meno eno-ni pwodde tye kilwongo ni luk. Tek inen nongo joni winyo awinya mere keken, lim tye iye pe oo i mit macalo ribbe, ka dong oo i ribbe doko luk meno pwod i acholi. Dong pwod ni eni ka ineno bene mot mot twero lokke doko kom nyom kikome. Pien tye lok mukene ma ka kimako in ci iculo lok ci dong ker tye ka wacone kakany ni tye jo mukene ma megi dong gik kenyo ento i nge culo lok jo mukene medde gibedo nyo jo-ni gin giye wa wan dong obedo oko wamito medde gibedo ci meno aye gin ma ker tye ka titone kakany ni pire tek pien twero doko yub ma ka giyubo maber ci dugo kom nyom madit. Ka inen bedo pa jo aryo-ni eni okelo latin, kadi bed ca gwok latinne kwone otum woko. Nyo tye ka kwo. Kiwaco ni bal ni eno ni bal pa latin. I Acholi kilwongo ni luk pa latin naka nen wan wawaco ni pwod ni eno ni kilwongo ni luk. Ci ka inen latin obino iye meno luk pa latin. Kadi latinne kwone otum nyo peke. Iculo luk pa latin. Luk mukene bene tye luk yacu medo ki luk poro ki dong pwod mukene ma actually miyo mono waco ni associated penalties ma lubbe ki jami mukene ma otimme i kare ma nongo jo-ni eno-ni tye ka winye i kingi. Dong yo me culo cente ni egini nyo yo me nongo cente ma lubbe ki pwod nyo luk, gin ango ma mitte? Angagi ma pido luk i Acholi? Luk kit ma iwinyo an akwanogi-ni Twerone a ki bot won nyako. Won nyako aye miyo waraga nyo miyo lok ki gitino cwalo o niwok ki gitinone. Ka dong jami ma in iwinyo an akwano malo-ni nongo dong tye ka timme ci Won nyako bedo piny ki gitinone, pe bene gitino anyira, bedo ki gitino awobe. Ci iwaco ni wun wucoyo waraga, wucit kwica. Gin me namba aryo ma timme bene, en aye nyako kikwanyo kidwoko woko gang, actually wadi gang tugi, gang pa mine. Nyako ka gidwoko i gang pa mine, gitimo gin ma kilwongo ni assessment. Gibedo piny ci gineno jami ma mitte i kore ci giketo ki coc. Ka dong assessment ni eno ni kimoko woko ki welleko ducu jami ma mitte ni kicoyo woko weng dong gibedo piny gineno awene ma nyom omyero otimme. Meno jami me adek ma Acholi timo kore ki kore. Dong i ma lubbe ki mok ni keny omyero owot anyim, aye keny bene kong donyo.